Tripura lukni bisingtei tabok nongna Mizoram ni mual thuampara ni Tripura rokni para phunui tonga nongna naidi busuk nai thotok watui phai palai mani pore views busuk nai thotok aintong nogno phana Tripura lukni bisingtei mahalai Tripura rokni nogrok para rok lama rok mahan nogrok chumui rok busuk nai thok naidi nok mela nai thok Tripura rokni para rok malai sal habai thangjak sal habai thangmani mela nai thok chumui rok naidi views busuk masai tong naidi ma malai yaksai basarok naidi malai lama rok mela nai thok mahalai nogrok Tripura rokni nogrok mela nai thok sarikni views Tripura para mual thom Mizoram ni mual thom para Tripura rokni nogrok para rok naidi busuk nai thok e mahalai lama sarai basa kya himi phai tongo andara mahalai nogrok mela nai thok nokchoi nai tongdi Tripura lukni bisingtei nongno kabangma mati disaklai Tripura rokni para Mizoram ni Assam ni aro Tripura aro Bangladesh ni phunuknai nokchoi thangiyai Tripura lukni nai tongdi hambai. Tete ni lebong tama? Naya. Tama kan? Tripura kok di mana? Naya. Maya. Tani bai Tripura kok manja sakari yok ben ini bosok de. Ani so maya bro mani kalau Tripura kau sana kere bani cero sapa school time bas kam sabai thanga Tago sekarang kok saple no. Sekarang kau saple kau sekarang poriman boleh lekas kample kau bo sekarang bro Tripura kau mas sungpa bo masih maya kaje Benona asal tabang noni nangkuk mani halai yoyong nok joto Tripura rok asuk layai noni boro pastor goja pastor Mizoram bai malayai nok Bible kangsa jek khai pan kar khai abok tin ko kamayar obos simis noni lama tongsi obna nok mana tama khai wa khai rok bansok di tong जेफा चुंगलाय जता बाय आं साइचुं फारिया तो अपना ओकरा कॉन्टैक्ट रखै नाय दिप्ले चुंगै सालाय नाय ग्रान प्ले
break leong nini pastor o mizo pastor goja tongle bong nong to suba nai subana tani suba ta hu burok bongni tama hanai tama butar card no bongni butar card ria Tripura title suijak krei bongni mo lal mangaya no nini bong ira bong lai to matat bongni tama hanai Tripura title suijak krei ani bong lai tama asal bong lai lal mangai ang kaple ani ma ani dokumen daya agal tama ama phate gero ring pheman klai kirpa oh lal mangaya Tripura oh Tripura halai soijak nale na drana ha Tripura hal soijak Tripura hatos suijak kumar gadra bo thaim pheja to amani joma tongo afani joma tongo ta tak Bible ongni bepare nok baipuk wan soklanya dara tani hala nongni korok kamani ha jat kamani ha nongni tomong samujo to kamani ha nok Bible ni korok baipuk wan soklaina buno to nok gam khlai nane mijo leader rok baifana salaya mol thuamni hoyto joto mililai phana salai mana abata bible ni bbs ni tongo baubai bauni gara rok bai malaje nang nai klai pastor अब त अब बंगलो सिमी बो वान सय लाभ करे दरा nok bo wan nok joto miliyo amon pastor ba asui sale nang na o yong rok joto mili fle abata nango klai nok oborong no baipuk rok abona nga janai klai asole kau klai ang jomon motilai ajo Tripura to Kristen bango he chini Tripura no klai ajong to pastor bo tunai ajong lai klai bauni hoite klai ye bau se haba lama nai chung ang klai अब निने वान sok mani ani wan sumani klai chini ra to Tripura to bangya ra কিন্তু অনেক জন লাইব অনেক বড় chini ra klai dabo ar kau khusas ka porashuna to krei chung ra dabo হালা দ্বারা মানে অনেক বড় ওয়ান সব অনেক বড় তাবক যে Tripura হানি Tripura রক যে রাসা মানি বাই নক রাসা মানি তো মিলিয়া নক তো এর স্কাম বিনি বাই নক রাসা মং বই ফানা নক রাসা মং বই রক বাইবেল নক বাই তো ইজি সে আং ওয়ান থইনে মানে লাই নক পাস্টর লিডার্স চার্চ নি লিডার্স সবাই সালাই নক বাইবেল কাটাল ট্রান্সলেশন মিজো টু Tripura ল্যাঙ্গুয়েজ Tripura ক্রক খালাই নক আও খালাইনি কোনো বেপাইজা nok ba gan boibo nok sanam lai mana abrok to nok tamani abata somay nok lai nai abata ake slam na niklai mana nini wan sumane hala Tripura ne borok khla hala hample no Tripura ni borok to ba porashuna to tungo ajang klai klai chini ra to kau bo se tune ajang lai klai chini ro lai abta ti chini qualification krai mat por kisa emne saman man bai kumon man bai tong ya to asole suima jare nango sine nango im kaunai ke saklai kau to khoksan khuni khotan tongo abona bijijan nango sine nango e abona tui khuai translate kharni bijijan nango e than bagai all india ga se kaje to bbs ka all india bbs ade yese kau songai abona Tripura ba bauni kau bai khlai ye baba bible phaba klai ar chamung phaba bauni kau bai khlai khlaiste ya abona ke to dekhunai hiye kaisa bachajare nango ska niyomo khlai abose dabo ina ko gospel dei ang de obnik sakar la jorma ang program bible ni niyon mote imo gospel disis ka hinklai bo ira dabo nokha bisani 360 din no adaya salo khoksa maro chung ira do imo khlai sara kau bijia hi abta ti round bagai bible daya bible ni kauna suinai rauna coba manis ka chungima candal khangman khaple nikla ibin badar ko chungtungo imkhla jottani kop abta tise halai দাদা tabok tamana nongni prane pastor bai malani সম্ভব দেও না pastor to tungo chini ra nikla baubai salainan niklai pastor bai dari malaya badese ajang khlai dikonde hin sado chini ra khlai upa hi boro bai malajen nang phle baubai chungba chini Tripura ko bai chungba ki bible de bane mano go banop to sungmango niklai dabo ang chungtei abata qualification bro tu nai ba niklap ta tina farne bro aba or tu mai abo bang thagya se waisai all india type ar dang nai ska da
apa tuh nang Hambai hambai dah. hambai Mela mela hambai.